można za to. Gdzie są plony, tam dożynki. Potem babie lato. I niesiemy Panu wieniec dożynkowy naszej ziemi pięknej, wychwalając plony. Wstanie. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan niech będzie z wami. Moi drodzy, słuchajmy się wybrane fragmenty z psalmu 145, w którym znajdujemy takie słowa. Niech dziękują Ci, Panie, wszystkie dzieła Twoje, a wierni Twoi niech Ci błogosławią. Niech mówią o chwale Królestwa. Wszystkich, którzy dojechali do nas na to święto plonu powiatowe. Dożynki wiślańskie odbywają się od lat, chociaż te gospodarstwa się kurczą w Wiśle, bo coraz mniej można zobaczyć krów i innych elementów gospodarzenia poprzez długie lata. Dlatego to święto, które organizujemy, żeby zobaczyć korowód, żeby zobaczyć sceny dożynkowe, są dla nas... Szanowni goście, drodzy Państwo, w tych scenkach, które widzieliśmy w czasie pochodu dożynkowego, widzieliśmy cały cykl życia rolnika, taki jaki był kiedyś. Pozwólcie, że przedstawię ten cykl wyrażony słowami profesora Jana Szczepańskiego, pochodzącego z niedalekiego Ustronia, człowieka, który wychował się na roli. Jak to wyglądało kiedyś w czasach jego dzieciństwa? Siew, żniwa, suszenie zboża. Dzieciństwa, wspomnienia przeszłości, powszedni, pachnący na stole wciąż gości. Zboże, słońce, deszcz i pot człowieka. Z chrupiącą skórką matka na nas czeka. Wielki szacunek dla ojca, matki i chleba. Tak niewiele prócz zdrowia nam w życiu potrzeba. Mówiło się kiedyś, jedziemy za chlebem. Widoczna chęć zmiany, wyjazdu potrzebem. Ze smalcem, masłem, a czasami suchy. Gdy naprawdę głodno, smakują okruchy. Chleb posypany cukrem i polany wodą. Dzisiaj w dobrobycie to już nie jest wodą. Teraz wydmuchane, a w tym polepszacze. Kiedyś skromna chata, no a dzisiaj dacze. Pyszny był smalec i zdrowa cebula. Ubiorze powszednim z flaneli koszula. Kochamy ludzi, co ciężko szli przez życie. Dzisiaj się apetyt moczy w dobrobycie. Dawniej twardość życia, hartem dla człowieka. Ciekawe, jaka przyszłość nasze dzieci czeka. Pamiętam, jak znak krzyża na chlebie dawano. Teraz świeże bułeczki muszą być co rano. Nucę piosenkę, zielono wszędzie, zielony step. Od pleśni często zielony chleb. Ręce spracowane, twarz spalona od słońca. Świeże mleko i skórka pachnąca. Chlebu z kiełbasą, serem lub kanapka była rarytasem, powiadała matka. Dodam tylko, by nigdy nie brakło nam chleba. Lata szybko mijają, co nam więcej potrzeba? Tak jak chleb, niech smakuje życie, jak na stole skromnie, w zdrowiu. Aleluja.